cas nws yuav tshav ntuj ntsiag kuv me nplooj siab. Mi kab mi noog nim quaj zom zaws, es koj nyob luag ntxhw ntxhi los koj kho kho siab thiab quaj quaj li kuv thiab. Txij li hnub wb sib ncaim los txog hnub no, qhia rau koj paub hais tias hauv kuv lub siab lub ntsws nyob yeej tsis muaj hnub kaj li, vim yog tib txoj kev nco koj thiab xav txog koj txhua lub sij hawm xwb. Kuv nco koj dhau lawm tus neeg kuv hlub. Yog vim li cas koj yuav tsis hnov kuv hais rau koj hais tias kuv hlub hlub koj thiab kuv nco nco koj? Lub suab no tuaj puas txog koj? Koj puas tau nrog kuv mloog ua ke, thiab puas tau hnov kuv hais rau koj hais tias kuv hlub thiab kuv nco koj heev? Koj twb cog lus rau kuv hais tias wb yuav sib hlub mus kom tag ib sim neej. Koj yeej yuav tsis khiav hauv kuv lub neej mus li, thiab kuv yeej yuav khiav tsis tau hauv koj lub neej mus li. Yog vim li cas hnub no muaj kuv ib leeg xwb, niaj hnub seev txog koj thiab xav txog koj nkaus xwb? Ntshe koj twb mus zoo zoo siab nrog luag lwm tus, es koj twb luag ntxhw ntxhi ua lub neej tshav ntuj nrig, zoo tas ntua li tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi. Tiam sis qhia rau koj paub hais tias tus tib neeg uas nrog koj tso, nws lub siab lub ntsws lwj tag, ua yam twg los twb tsis zoo lub siab lub ntsws li. Yog yuav kom zoo kuv lub siab lub ntsws ces cia muab koj los nyob luag ntxhi ntawm kuv ib sab, pw tag nrho kuv tej xub ntiag thiab hais lus luag ntxhi rau kuv hais tias koj hlub hlub kuv li yav tag, thiaj li yuav kho tau kuv lub siab lub ntsws ntawm no kom zoo xwb os, kuv me nplooj siab. Kuv nim nco koj ua luaj, nco koj thiab xav txog koj ntuj tshiab mus tawm ntuj tsaug, tos tos koj me kab me ntsaum twb plhis tag lawm. Hauv lub ntiaj teb no puas yuav muaj hnub uas koj rov qab los hlub kuv dua ib zaug ntxiv lawm na? Cas kuv yuav nco